Ӕфсӕддон дохтыртыл уӕлдай хӕс ӕвӕрд вӕййы алкӕддӕр, ӕппыныдзух сӕхиуыл фӕкусынц. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстойнаг дохтырты къорд сӕхи цӕттӕ кӕны ӕппӕтуӕрӕсеон ахуыртӕм. Уым равдисдзысты сӕ фӕлтӕрддзинад. Ӕфсӕддон дохтыртӕн алы минут дӕр нымад у. Тохы иу уысм дӕр царды аккаг у. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ хъуамӕ уой иттӕг хорз цӕттӕ. Мы чуть-чуть опыт набираем. Мах нӕ фӕлтӕрдзинад бӕрзонд кӕнӕм, нӕхи тынг бӕстонӕй цӕттӕ кӕнӕм. Цӕуыл бакусӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕм ис, ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ не вдисӕм. Ерыстӕ арӕзт сты цалдӕр къӕпхӕнӕй: гранат ӕхсын, саст хидыл ацӕуын, сӕйрагдӕр та чи фӕцӕф, уый тохы бынатӕй рахонын. Медицинон службӕйы дӕлбулкъон Багаты Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй командӕйы архайджытӕ иууылдӕр тынг фӕлтӕрдджын сты. Ныфс дзы ис, кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. На нашу команду возлагаем большие надежды. Нӕ командӕимӕ стыр ныфсытӕ бӕттӕм, уымӕн ӕмӕ сын Хуссар зылды ӕфсӕддон округ тынг ӕххуыс кӕнынц. Бӕлвырддӕр нудӕсӕм мотострелковой бригадӕ сӕ сӕргъы дӕлбулкъон Визурский афтӕмӕй. Июны мӕй ерысты архайдзысты фондз командӕйы нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Уӕлахиздзаутӕ араст уыдзысты ӕппӕтдунеон къӕпхӕнмӕ.